Belbari ADC village ni amchani khobjani belbari para ni kaisa ban tongjaman lokoni ke belekene nangkukmani o ban rok o ban bai se kwbangma lokorok abo bai se mai rok bebak no khailai mwkhwtwng thaikhe a ban ni twi bai watui phai twi kwchama jaga kaisa no ban tongo belbari para a ban ni twi bai no lokorok belai no nog nokong hamjanani mai khol bolnani a twi bai abo se watui phaima bai thangui belai kheno jwngjala kalaijak tai a belai kheno o bana a kwbangma tongmani yok bai khe abo haikhe baijak abo lokorok ta wana laijak abo ban no thewui narijak khe kwbangma para tongo gopai gopinath khajurmara tai kolobagan yang ranking belbari debra kwbangma para tongo a twi ni bai simi no nokong gisti cholnani bagui wana laijak abo no a twi bai kwchama bai no bosor bosor abo haikhe no mai khorlok hamlai mwkhwtwng thaikhe khailai omo bai thangka omo jodi no thejagi haka o ban thejayakhe mai khorlok tai bori mangla khwnui tai twi kwchaklak boroni twi bai mai bornai aboni lokoni swngmung naina je lokorok TRT TV ni bisingtwi tamo saka belbari amchani borok no thak bai thang saikha ka o twi bai bahai mai bolaijak naidi koito somoi rogo bai khina bo Oborom di bar thara bo bai khina dikon ni ko ban je bai man nong tam khoti aro mai boja khoting bai kha gayang wo tai thangya jaro tabu yang abo thena nang nai ake sarera ta se nos dong nai o ban ni twi bai de mai bo ni samani bus ko bu yabo abo uno no se heto nang chemia khagul mura tei yang belbari tei tobo jes ke fal bes khai nang me thena ni ba bai omo theyang ke mai rok khaini bosoro bo mar aglak masa aglak o ban bai ban tei me ya khai Mia người cho rồi có bay thật ra mia phải có ka o bai mani bai nong ni tam khoting kha bo je ban mày rồi có tiếng thấy có mày vô ra của là có thằng bây giờ của là hao của ơi ra rồi thấy lom cả mày hao không được vậy cả je o ban tongan tam upukar kha nong je o ban ô tong mau ban cái sừng mày thì mà cái áo ban bài thì rồi cái chú ni ni kẹt to rồi ban cái cũng phải thay nhá này bà biang para tui obo o ban bai je phosol khai chalai ni Obo Belbari Gupai ayam ko gomne ko pra khajur mura kwbangma para tong pa abo debra aba haja o ban bai mamang ban to bai no mang o ban kring ke ko ban ya ta kering kang ke tai kun hanya kere mai rok mara ya mai o je ban bai man ponchayat do aba haike do sada saka kala saja ya ko je wating tong aba